मेरा नाम रामकुमारी साहा है। धनसा जिला से आया हूँ। 18-19 वर्ष के उम्र था, वो उतने साल से लग गया हमारा रोग। हमारा बहुत दुख है, हमारा कोई नहीं है। पहले बहुत अच्छा था, हाथ पैर बहुत अच्छा था, हमारा ब्याह शादी हो गया, अभी अच्छा था। तो इसके बाद ये रोग लग गया। हमारा एक लड़का हो गया, तो लड़का 3 महीना के बाद मर गया। उसके पछाड़ी हमारा ये रोग लग गया। तो फिर दूसरे बच्चा हो गया। हमारा पति वो बुरा बुरी रोगी हो गया। तो बच्चा बेटा बेटी लेकर के यहाँ काठमांडू में आया हूँ। तो आनंदवन हॉस्पिटल से इधर घर ला करके बैठा हूँ, घर भाड़ा ले करके। इसलिए मैडम हमारा देखा, वो गोर में प्लास्टर लगा था। तो मैडम देखा इधर से जा रहा था, तो हमारा देखा, तो वो लेके आया हमारा। शांति में हम यहाँ 20-25 बंदा बनी बहुत हो गया। 30 वर्ष से होने लगा है, हमारा यहाँ पर बैठा हूँ। She is so badly maimed, and people saw it, and people shunned her, and people showed her that they hated her. And yet she smiles, and what I admire most, that she learned how to knit. काम करने के सिखा हुई आनंदवन हॉस्पिटल में। वहाँ पर एक ठो बुढ़िया आमा था, वो बुनने के लिए, सिलाने के लिए, वो सब उन्हें सिखा दिया। With her fingers, being able to knit as much as she can, as neatly as she can. And what I think is so very, very endearing about her, she is so sweet to other people too. सावन में 4 महीना हो गया, हमारा हस्बैंड 3 वर्ष हो गया, गुजर गया, नहीं है दुनिया में। हमारा बेटा भी सावन में किडनी फेल हो गया, तो हमारा बेटा भी मर गया। हमारा कोई नहीं है, वो बच्चा है छोटा छोटा। हमारे लगा के 7 जना के पेट पालने पड़ता है। हम अकेले ही काम करता हूँ, कोई काम करने वाला नहीं है, वो सब छोटा छोटा है। It is homework for tomorrow, okay? It is matching word, capital letter and small letter, yes? 53% of the children in Nepal now are undernourished. So how could I help her without having the problem of having to give a pay rise in the jobs for everyone? Luckily, we in Germany have the provision that we give, that our government gives us child money. Each child is entitled to a certain amount of money plus a tax reduction. So I thought the easiest way to help her is
to give her child money. She is the person who brings up these two children, Jyoti and Krishna, and they are going to our school. And Granny is now the caretaker, and she is entrusted with this money to bring up herself and her children. So we have solved the problem. अब काम सीख लिया तो अच्छा से काम करता हूँ। शांति में मायरम ले करके आया, यहाँ पर काम दिया है, बैठने के दिया है, मैं काम करता हूँ, खाता हूँ, यहाँ पर अच्छा से हूँ। I am happy that I can take the burden off the shoulder of these very heavily stricken women. मायरम के धन्यवाद। We want our children that they always feel we are one family and Shanti is our home. And they can always come back to us so that we can guide them and become part of their family lives. So that I will see their children and be happy about the grandchildren that we have. And this is happening. And there are all these stories of the children who have understood Shanti is not an orphanage. Shanti is a family, and I belong to this family.